Akka, xas ulamma timecreḍt neɣ lewziɛa d yiwen gar wansayen i d-icfan i waman berriken di tmetti taqbaylit, acu kan aṭas i d-isan i iḥemmlen ad sfuǧɣen u ad furṣen tignatin yecban tigi u ad d-snulfun ayen ur nelli, am akken yella lḥal akked tmecreḍt i d-qqaren neɣ i bɣan ad rren kra i d-isan d akken d ayen yeffɣen i ddin neɣ d ayen ur nelli ara di ddin. Ad nsel tiririt n yiwen gar lecyax i nemlal di tmurt neɣ di tama n Buzgen di lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef acu i d-yenna ddin, ma yella d leḥram neɣ tǧuz lɛada-agi neɣ ansa-agi n tmecreḍt neɣ lewziɛa uqbel n lɛid tameẓyant. I ddin lislam, timecreḍt, teẓriḍ anda d-tekkes? Tekkes-d i lmilla n Sidna Ibrahim Lxalil, عليه الصلاة والسلام. Twalam? Yaxi nzellu-t akk leɛyudat i lɛid tameqqrant. D acu i nzellu? Nzellu ikerri neɣ ad yezlu yiwen agenduz? D ccafuɛa, yecfeɛ-d yes mmi-s, d lmalaykat i s-d-iwwin ikerri deg igenni di lǧennet, sers-as-t-id belli d lfedya, au lieu ad yezlu mmi-s, yezla d ikerri-nni. Tegra-d akken i tinna d lferḍ. Tinna d ssunna lmuɛkada, mi tagi d ṣṣadaqa, ṣṣadaqa lmuṭlaqa, lɛebd, tagi d leḍḥiya, leḍḥiya-yagi-ni am lɛid. Ilaq ur tesɛi ara leɛyub, ilaq ad tili leḥlal, ilaq ad tili lmumnin. Alors, ma uɣen-tt-id akkagi-ni, tegra-d teṭṭar ddin n lislam. Ḥetta i tazwara-nni imi d-hedreɣ, zeɛma Sidi Ṛebbi cbiḥ yuder-itt-id di Leqran. Anda d-yenna: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. Lmeɛna-ines: وأطعموا القانع والمعتر, yenna-d imi ara tezlum akka timecreḍt-agi-ni, ad nejmaɛem fell-as, seččet win yesɛan, seččet win ur nesɛi ara. Lqaniɛ d win yesɛan leqneɛ, yesɛa, lmuɛtar d win yeɛran, d win ur nesɛi ara, d win ur nesɛi ara. Yenna-d, mbeɛd tkemmel laya, yenna-d: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم وبشر المحسنين. Yenna-d Sidi Ṛebbi cbiḥ subḥanahu wa taɛala, ur d-yettruḥ ara gar-aneɣ ad yečč aksum, ur yettruḥ ara gar-aneɣ ad yeswi idammen. Yenna-d lameɛna d acu ad t-inalen, d tadukli-nni-nwen ad d-irẓeq akken d tteqwa-nni ara wen-irẓeq akken ar wulawen-nwen, akken wa ad iḥemmel wa, wa ad yeɛfu i wa, wa ad iḥinn ɣef wa. D tagi i d lmeɛna n tmecreḍt.